Tere, mina olen Kerli. Tere, mina olen Camilla ja mulle väga meeldib legodega mängida. Täna on meil aga hoopis teissugused, mitte tavalised legoklotsid, vaid meil on legototsid. Mida nendega teha saab ja kuidas, kohe me teile näitame. Camilla on siin juba mitmed asjad valmis meisterdanud, mis on ka saabunud sellises karbis, nii et sa räägi nüüd ise. See on selline ehted hoidja ja siia käivad sellised käevõrud ja asjad. Ja siia saab patsikumid panna. Nii et selline imeline ehtehoidja ja seda saab kujundada täpselt nii, nagu te ise tahate. Need värvikammad ja kõik te saate siin ise panna nii, nagu soovite. Ja siis on veel ka millal siin, räägi nende kohta ka. See on selline kutsu, kiisu ja see on selline jääkaru. Ja siia saab selliseid pilte panna. Siia vahele. Siin on selline olemas selline koht, kuhu te saate siis panna pildi või te saate panna sinna näiteks mingi memo, et mis on vaja ära teha või et I love you või midagi sellist väga toredat. Ja mis on veel põnevat on? Selle saab siit ära võtta ja siia saab sellised salapeidukangisid või asju panna. Siin on selline auk, kuhu saab midagi peita. Võt, see on ka auke värk. Aga täna me teeksime lahti uue karbi. Ja siin karbi peal on, mis siin on, ananas ja tundub, et sellest tuleb selline kas siis liiatsi hoida või lihtsalt selline kart, kuhu saab asjad sisse panna. Kas teeme lahti, jah? Jaa. See on kaks tükki emma vist. Ei tea. Siin karbi sees on siis erinevad värvid ära jagatud. Ja siin on siis ka õpetus ja erinevad võimalused, kuidas siis seda teha. See tundub väga raske. Ei, tegelikult see pole üldse raske. Teise pool peab vaatama juba. Siit poolt hoopis. Jaa. Aga meil on veel ühed väga lahedad legototsidega seoses ühed käevõrud. Sellised. Mis te saate täitsa ise igakord erinevalt disainida. Näiteks ka millal on tore komme, et kui keegi meile külla tuleb, siis ta disainib kohe külalisele täiesti tema enda sellise spetsiaalse käevõru. Ja käe peale käib see ime lihtsalt. Näitame sinu. Nii, see läheb siit niimoodi. Siin on erinevad suurused, selline tellitav käevõru. Ja siis sa paned selle endale käe peale. Võt, nii. Aga kohe ka Milla meisterdab, siin tal on üks juba pooleli, kohe sa saad meisterdada meile uue ilusa disainida käevõru. Jah? Mhm. Enne teeb siis ka ühe. Ma teen selle, et seda edasi. Käevõrud on siis sellistes pakendites ja siin iga käevõru juures on olemas siis ka kohe need erinevad värvid ja võimalused, kuidas seda disainida. Ja neid saab loomulikult oma vahel kombineerida. Nii et ägedat meisterdamist teile! Võt sellised täitsa täiesti erinevad. On ju? Kes sul seal on? On selline. Oi, sul on päris palju teksti siin. Jaa! Kiisud ja jänkud. Mul on ka natukese loomi ja siis natukese smailisid ja erinevaid. Ja nüüd pole midagi muud kui panna see siis käe peale. Nii. Oh yeah! Head meisterdamist teile!